وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Enn gran pese, ser frer, ser, ou pa konn li par, eski tou dimoun inn kone mo'nn fer sa? Eski mo foto inn paret lor lagazet lakoz sa? Eski, pa sa ki apel enn gran pese. Enn ti pese, se pa enn ti pese, ou dir letan ou'nn fer sa an kasiet, personn pa'nn kone, pa sa ki apel enn ti pese. Enn gran pese dan din, kan ou trouv so pinision atas depi lor dounia. Dir ou konsekans la koumans lor dounia. Lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, de pese ki zot konsekans koumans lor dounia deswit. Enn, dezobeisans paran, deziem se dominer. Enn se dezobeisans paran. Pran li bien, ser frer, ser. A sak fwa, sak moman, kan, mem ki laz ou ti ena, ou'nn fer leker ou mama ou papa fer mal, et sir, mem zot inn pardonn ou, mem zot inn dir ou sa, mem ou'nn rebien ar zot, ou pou bizin pas enn sok dan lavi. Lakoz sa etap la. Ou'nn al demann zot exkiz, zot inn dir ou wi, inn fini, beta, beti, inn fini, mwa enn mama, mwa. To pou kouloute malgre sa. Enn mama sa pena sape. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dan lepok Bani Israil, ti ena enn dimoun ki ti apel Jurayj. Jurayj ki li finn fer, li finn retir li lor montagn pou li ador Allah. Pou li ador Allah. Samem ki nou apel enn abid, enn kikenn ki retir li, ou dire zis pou ladorasion Allah. Tou letan li trouv enn tifi vini, me zame, zame li pran kont parski li konsantre lor so ibada. Enn zour laport tape. Li debout dan namaz, li kone so mama ki pe tap laport laba. Dan namaz mem li dir, "O Allah, mo mama pe tape, eski mo kontign mo namaz oubien twa?" E li kontign namaz la. Mama la ale. Deziem kout mama la revini tape, li ankor dan namaz. Get kot li ti ete la, hein? Li ankor dan namaz. E li kontign. Wala mo mama, ha. Mo kontign mo namaz, li kontign namaz la. Trwaziem kout so mama revini tape. Lor trwaziem kout letan so mama tape, mama la koler. Dir li, "Kifer to pa get figir enn prostitie avan to mor?" Li kapav pa'nn tande tou la bien kouma mama la dir sa. Mama la inn ale. Kan li'nn fini so swalat, li ale, li al zwenn so mama. "Mama, mo ti pe fer namaz." Ki pli bon aksion ki ou panse ou zanfan kapav ti pe fer? Li ti pe fer namaz. Lafi ariv dan sa lepok la, dan sa landrwa la, enn tifi vini, ki li tom an vwa de fami, sa ki nou apel ansint. Bann la vinn ar li, dir li koumsa, "Pou kisannla sa zanfan la?" Ser frer, ser, li dir, "Pou Jurayj." Li dir zot pou li sa. Bann la vini dan landrwa, kraz partou, bat li. Zis sa ki li'nn kapav dir zot, kouma nou dir dan langaz kreol, donn mwa 2 minit ar zot. Li dir zot, "Atann." Bann dir, "Ki pou atann ankor la?" Li al fer wozou, li vini fer de rakat. Li koste avek sa zanfan la, li dir li, "Kisannla ki to papa?" Zanfan la reponn, dir li, "Mo papa se berze." Se trwaziem zanfan ki koze dan lanfans. Enn se Isa alayhis salam. Deziem se selwi ki site dan Soura Al-Buruj. Ek trwaziem se sa zanfan la. Trwa zanfan ki koze de apre zot nesans. Sa dimoun la ki ti pe fer, silvouple? Ti pe fer namaz. Letan li'nn al dir so mama ki li'nn fer, mama la inn konpran, wi, non. Me selman ki'nn ariv li? Li'nn bizin trouv konsekans de sa ki so mama inn dir, wi, non. Fer bien atansion, bann ser. Parski dan lemosion, souvan nou dir nou bann zanfan bann kiksoz. Apre noumem nou sagrin. Me selman et sir, sa pou ena so konsekans lor sa zanfan la. Parfwa lakoz li tipti, nou dir li enn zour kan to vinn gran, to gete. Pa fer bann kiksoz koumsa. Ou mem ou pou sagrin. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La tad'u ala anfusikum, wala ala amwalikum, wala ala awladikum." Pa fer dwa kont tomem, pa fer dwa kont to kas, pa fer dwa kont to prop zanfan. Atansion, li koinsid avek enn ler ki anz pe dir amin, sa dwa la et aksepte. Ki to fer lerla? Kisannla ki pou sagrin? Kisannla ki pou viv avek le regre? To'nn swet sa pou to zanfan tomem. Get isi, sa zanfan la ki ti pe fer. Me lefe ki mama la inn al dir sa, li vini, malgre ki al inn defann li la, get par ki mirak. Vedir kote spiritialite, fodre vreman li ti, parski get bien, ser frer. Ki kalite ou iman kapav for, ou pou koze avek enn zanfan pou koze? Me to vinn fou ki sa? Ki kalite so konfians dan Allah ti for, ki li kone sa zanfan la pou defann mwa la. Parski Isa alayhi salam kan vini, apre li sa, li pa dir, "Wi, si Isa inn koze, be sannla osi kapav koze." Kot to pou kone twa, Isa alayhi salam apre? Ashabul Okhdoud se kan? Dan Sourat Bourouj. Apre li. Apre li. Donk, ki prev ki ena kikenn zanfan kapav koze la? Se zis sa pou montre nou so iman, so lafwa, so krwayans anver Allah ti solid, wi non? Get kouma Allah defann li. Me selman lot kote laba, ki'nn ariv li selman? To'nn al mal fer, to'nn fer to mama ankoler. Sa ti erer ki to'nn al fer, be to bizin gagn li lor dounia mem alors.